Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ing kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ mơtă kơ ană ƀuôn sang. Yua phrâo hrơi anai ayŏng adơi ah lu kơ mơi hmư̆, mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư leh dơ̆ng kơnuk kơna Yuan. Ñu ngă hơdră ñu lĕ tin mật kơ mơnuih ƀuôn sang ta rai ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang ta rŭng hăng tơlơi kơjăt kơ bruă kơ ñu ngă ôh. Yua anŭn mrô sa ta ƀuh ră anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀuh lĕ tơlơi mrô sa lĕ kơ tơlơi ñu kiăng wai lăng, kiă kriê ƀing tơpul mơnuih djah hmâo mrô hăng tơ ñu laih. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta thâo ană ñu, hlơi hmâo mrô tơ ñu. Yua anŭn ñu mrô tơ ñu lĕ ñu yap, mă mơ̆ng thun 2001. Wơ̆t ƀing mŭt tơ ñu laih, wơ̆t ƀing ka ƀu mŭt tơ ñu, wơ̆t ƀing dŏ mơ̆ng Kur, klĕ mơ̆ng Kur ƀing Huê Hương. Leh dơ̆ng wơ̆t mơ̆ng Thái, leh wơ̆t ƀing hmâo tơpul đaŏ ñu hmâo mơi leh pơ xã pơ huyện pơ tỉnh laih. Anŭn yơh ră anai dơ̆ng mơni pơanăp kơ ayŏng adơi ƀuôn sang, ñu kiăng pơƀut klĕ abih bang, tơm akŏ mơnuih anŭn. Tơm ƀing hơdip, leh tơm ƀing djai. Ñu mă kơ lĕ danh sách anŭn lĕ brơi ƀuôn tơdang tơpul tơ ñu mă bruă. Leh dơ̆ng kiă kriê, ñu iâu siết chặt kơ tơlơi an ninh tơ ñu wai lăng ƀing anŭn yơh thâo bruă ñu lĕ. Anŭn tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ kơ mơi pô ôh yua dah mơ̆ng hmâo tơpul kơ mơi mă bruă. Anih lŏn čar Việt Nam đa dŏ mơ̆ng xã lĕ ñu ră ruai kơ tơlơi anai. Ñu lĕ tin anai lĕ ƀu brơi kơ mơnuih ană ƀuôn sang thâo ôh huĭ dah rŭng. Leh anŭn ta wai lăng tơ ñu anŭn ƀôdah pă ñu nao. Leh dơ̆ng hiư̆m pă sơ hở lĕ brơi pơdah khẩn cấp tơ ñu. Leh dơ̆ng ñu hmâo brơi mơnuih mă nao mă pŏng hĭ. Yua dah tŏ mơni pơanăp ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ñu lĕ hmâo tơlơi rŭng prŏng. Yua hăng tơlơi kơnuk kơna hăng mơnuih ƀuôn sang. Mơnuih lĕ mơnuih kơna hơră anai lĕ mơnuih ƀuôn sang anai lĕ lu hmư̆ mơnuih mơ̆ng čar tač rơngiao. Ƀu tui gưt ôh ƀing tơ ñu. Yuan ayŏng adơi ah. Anŭn ta abih bang yua hơget ñu huĭ lĕ kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ñu huĭ. Ră anai anŭn mơi kơ mơtă kơ ană ƀuôn sang ayŏng adơi plơi pla ta. Hlơi hmâo mrô laih, brơi tơ ih thâo răng. Leh dơ̆ng anăm hmư̆ tơ ñu iâu ih, tơdah ñu iâu, ƀôdah iâu anai pơ xã, ƀôdah ñu iâu ih ñŭm ia. Ƀôdah ñu pia ih pơ huyện pơ tỉnh lĕ ƀing ih khŏm hmâo dua čô, klâo čô nao tŏm. Anăm brơi ôh nao čô. Leh dơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu, brơi tơ ih thâo răng, anăm yua ôh. Ia, yua tơ pô mơ̆n. Sai ñăm, yua tơ pô mơ̆n. Trường hợp ñu mă krư̆ hĭ anŭn, ta ƀu thâo lĕ tah anŭn tơlơi anŭn ta khŏm kơnang kơ Ơi Adai. Yua anŭn hơnai ñu kiăng truh kuet klĕ abih bang tăm yơh tơm ñu iâu hmâo danh sách đen ñu pia. Ta lĕ ta ƀu thâo ôh ta hmâo danh sách đen, samơ̆ ñu mơ̆ng ñu ñu hmâo tơm laih danh sách đen laih. Kơ ană ƀuôn sang hmâo tơña Dêga ta. Anŭn tơlơi mơi mơtă anai ayŏng adơi ah, plơi pla, brơi tơ ih thâo răng, mơi dŏ anih ataih anai lĕ yua dah mơi ƀuh, mơi thâo, ƀing tơpul mă bruă mơ̆ng xã mơ̆n, ră ruai rai kơ mơi, kiăng kơ mơi thâo kơ bruă anai, yua dah hiư̆m pă, tơlơi hơdip, ayŏng adơi ƀuôn sang, leh dơ̆ng, plơi pla ta kiăng mơ̆ng anai pơanăp, kiăng thâo đĭ piar, tơlơi phi ƀơ̆ng, leh dơ̆ng kiăng hơdip sui ƀiă, ƀơi ala anai thâo ƀuh ană čô, leh dơ̆ng kơnung djuai ayŏng adơi, iâu gah. Yuan hơnai Yuan lĕ ta thâo klă laih, đơ ñu ƀu bĭt nao bang ôh. Kơnơ̆ng ñu yua hăng tơlơi prai đơi yơh, yua ñu thâo laih ñu dŏ hăng ta. Ñu dŏ hăng ta lĕ 48 thun anai laih. Tŏ mơ̆ng thun 75. 48 thun anai. Yua ñu ƀuh ñu laih hlâo tơi kơ ñu ƀu dưi ôh, ƀuh ñu pơngă yơh. Ră anai lĕ ñu ngă anai, ñu ngă ƀing djă akŏ, ƀing đaŏ, ƀing ƀu mŭt tơma ñu, mŭt tơma ñu laih, hlâo dih čăm ƀing hlâo dih lĕ ñu mŭt tơma ñu đa, klĕ mơ̆ng Kur, đa klĕ mơ̆ng Thái anai, đa dŏ mơ̆ čar Mi dih, đa lĕ dŏ mơ̆ng klĕ sang krư̆, klĕ pơ sang lĕ hiư̆m pă, ñu siết chặt an ninh tăm yơh wai lăng. Kơsem lăng kơ bruă. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang, brơi tơ ih thâo răng kơ ih pô. Mơi đuh dŏ anih ataih ƀơi ƀuôn kơpui anai lĕ mơi hmâo mơta kơt ôh djru tơ ih. Leh dơ̆ng hăng bruă ngă tơ ih, ƀu djơ̆ ih lĕ, ih dŏ hơjăn ôh ñu ngă kơ ih. Ră anai đa lĕ ayŏng adơi đaŏ miêt, đa ayŏng, đa adơi đaŏ wa. Mŭt tơma hăng ñu laih, leh dơ̆ng ngă mŭt tơlơi ia đaŏ, jơnum hăng ñu lĕ mơ̆n, ăt tơ ñu kăn lui lĕ mơ̆n. Anŭn yơh mơ̆ng anai ayŏng adơi ah. Abih bang bruă ih ƀuh laih. Ƀu djơ̆ ih mŭt hăng ñu ôh ñu ƀu ngă kơ ta. Ñu ngă abih bang yơh. Tŭ ñu yap ta mơnuih. Ñu iâu sổ đen, ñu khŏm hrui kơ abih yơh. Mơ̆ng ñu hrui kơ kăt, ñu hrui djơ̆ mơ̆ ñu kiăng ming lui. Ñu hrui anŭn ñu kiăng pơluč kơ ta pô ayŏng adơi ah. Ñu thâo hlâo tơi ñu či kơdŭn đuaĭ. Ñu thâo laih hlâo tơi ñu ƀu hmâo tơlơi tui ôh. Ƀơi kơnưl ƀuôn hơkŭm. Arăng ƀuh laih ta jing pô mơnuih geh găl kơ pô lŏn. Yua anŭn yơh ană ring. Ta lu ayŏng adơi ta lĕ pơpă mơi nao anai. Pă mơi dŏ hiư̆m pă hlơi djru kơ mơi anai, kiăng hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi ƀing ih lĕ anai ayŏng adơi ah, plơi pla. Tơlơi djru, tơlơi kiăng hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi kơ ta, ta pô. Tui duah ta pô, tui sem ta pô, ta či hmâo yơh. Ră anai ta ƀuh laih, lu anih, lu kwar, djăp čar, ƀu djơ̆ čar sa lŏn čar tơpơngư ôh, Yuan ñu pô. Ñu tui duah kiăng hmâo tơlơi rơngai, ñu tui duah kiăng hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Ñu kăn tui hơdip lơi lŏn čar kơ ñu pô, amĭ ama ñu pô, kiă kriê kơ ñu pô ră anai. Ƀai jai kơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô, ñu ƀu lui kơ ta ôh. Ñu prai ta tŏ mơ̆ng hma pơdai, tŏ mơ̆ng kyâo pơtâo, tŏ mơ̆ng čroh hnoh, tŏ mơ̆ng čim brĭm, wơ̆t ană čô, wơ̆t ană ƀiă ta, wơ̆t kơnung djuai ayŏng adơi, ană bơnai ta ñu prai abih yơh, ƀing Yuan anai, ñu ƀu thâo lui kơ ta ôh. Anŭn brơi tơ ih, brơi tơ ih hmâo tơlơi pơmĭn, brơi tơ ih thâo kơnang kơ ih pô, anăm kơnang pô hlơi ôh. Yua tơlơi dưi ră anai lơi tơ ñu. Ñu khua ñu pô Yuan pơhiăp bật đèn xanh brơi kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô laih. Bật đèn xanh kơ xã, huyện, tỉnh, ñu tui ngă kơ ta, ta ƀu tui ngă kơ ñu. Yua hơget lĕ ta lĕ dŏ ƀơi plă tơngan ñu lĕ ayŏng adơi ah. Lăm ih ƀuh yơh arăng ană ƀôn sang ta anai, lăm sa boh sang ană Đê ta lĕ hmâo 10 boh sang ñu. Lăm sa čô ană mơnuih Jrai ƀe ta lĕ hmâo 100 kơ mơnuih ñu. Hiư̆m pă lĕ. Pă ih nao, pă ih dŏ ñu thâo sel đôč. Anŭn tơlơi kiăng hơgŏm ră anai lĕ kơnơ̆ng kơ ih pô, pơmĭn kơ ih pô. Răng kơ ih pô, pơtlaih ih pô đôč. Hiư̆m tơlơi pơtlaih. Mrô sa ƀing ih anăm mŭt tơmah tơ ñu ôh, mrô dua anăm mơñum djơ̆ ia tơ ñu ôh. Mrô klâo anăm hyu ôh hăng tơpul tơ ñu. Anŭn yơh hlơi ƀing mŭt mă bruă hăng tơ ñu laih ră anai. Ƀing anŭn tăm ih nah hlâo, khă dah mục sư, khă dah tơlơi hrăm, ƀôdah lu hăng tơlơi pui ƀơ̆ng ñu ƀu lui kơ ta ôh. Yua lĕ Yuan lĕ ñu thâo hlâo tơ ñu či đuaĭ glaĭ yơh. Lĕ ñu đuaĭ glaĭ kơt, ñu đuaĭ glaĭ ñu hơơi kơ sang ñu anai. Hơơi kơ rơdêh ñu anai, hơơi kơ đang kơphê, đang tiu ñu anai. Dram gơnam anai. Ñu ƀu thâo djă glaĭ, kơnơ̆ng prăk mah ñu thâo djă glaĭ. Anŭn anai mơ̆ng anŭn hlâo tơ ñu lĕ kâo lui glaĭ dram gơnam kâo khŏm pơdjai hĭ ƀing Jrai ƀiă. Khŏm pơluč hĭ ñu ană anai ƀiă. Anŭn kah djơ̆ pran kâo yơh ñu lĕ. Tơ anŭn. Anŭn tơlơi pơtă anai lĕ pap ñe kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu thâo kơ hlâo tơ. Ƀơi anih lŏn čar ta pơngư hmâo tơlơi rŭng prŏng. Tơlơi rŭng hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ tơlơi ur krao. Tơlơi rŭng djơ̆ mơ̆, kơ tơlơi pơkoh pơblah ngă hmâo. Ñu rŭng dăng Yuan kơ ñu pô. Hơnai ih ƀuh laih lăm lơ 14 tơm dih, hmâo ƀing tơpul mơ̆ng Trung Quốc ñu iâu ră ruai hăng tơlơi đaŏ rơbat djui tơlan tăm yơh. Mă mơ̆ng anih kring Phú Thiện. Djăp anih tăm yơh kiăng thâo krăn đaŏ kơ Ơi Adai. Ih ƀuh yua tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu djơ̆ kơ ñu pô ôh, tơlơi đaŏ anŭn mơ̆ng Trung Quốc mĕt wa. Ƀuh yơh. Yuan ta thâo ƀuh ôh, ta ƀu thâo ôh, ta lĕ ih kơ̆t lĕ arăng trŭn kơ̆t, Yuan mơsĕ kar kaĭ mơ̆n lah, ƀing Trung Quốc mơsĕ mơ̆n lah, ƀu hmâo pha ria hmâo ngă kơ ta arăng tơlơi đaŏ arăng tih, anŭn ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh. Arăng hmâo mơnuih mŭt tơma laih. Arăng hmâo črăn lan arăng či mă bruă laih. Mă bruă hăng mơnuih ƀing kơnuk kơna Yuan laih. Yua anŭn abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo pơñen, ƀing ih thâo răng, ih thâo pơmĭn, ih ƀuh klă. Khŏm ih wai lăng kơ ih pô, wai lăng sang anŏ, ană ƀiă, ană dăm, ană dra ih. Yua anŭn ih tơlơi yôm. Tơdah ta ƀu thâo kiă kriê. Ră anai ih ƀuh laih Yuan ñu plô, ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu sĭ krem. Ƀuh ƀing tha ñu ƀu pia sĭ krem ôh, yua ƀing tha ñu thâo ƀu kiăng krem ôh. Pă ñu pia ñu ƀuh phung hơđeh. Čơđai dơngui ƀơi lŏn anai, ƀôdah čơđai sang hră anai, ñu nao. Pia ñu kiăng pơtluh mơnơ̆ng kiăng plơi yơh. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆n, ñu ƀu dưi plư ôh kơ ta. Ñu plư ană dăm ta dih, plư ană dra ta dih, plư ană čô ta dih yơh, ñu plư. Mơ̆ng anŭn ta lĕ ayŏng adơi. Lŏm ta, ñu plư hơdeh đa ƀu mơ̆. Ñu plư hăng hŏt đa, ñu plư hăng kan krô đa, ñu plư sum ao čut đa, sum ao čut. Lu ñu plư, pơ ană, mơ̆ ñu plư hiư̆m pă ană ƀiă ta kơnh. Hia, laih dơ̆ng hil, ih kiăng ñu hiam klă ih blơi brơi hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn ih lĕ luh tơ ñu yơh. Ih blơi sa kiăng dua, blơi dua kiăng klâo. Đa lĕ hơnai dŏ lu kơ hmư̆, kơ anih, wĭt čơpưh dih, ƀing čơđai hơnai lĕ. Phrâo truh mơnuih thâo yua ma túy sa đôč, sa kê ma túy. Đa tlĕ dăp pui ƀu dŏ, mơnŭ ƀu dŏ ôh, đa nao pơblang ră đa, nao tlĕ ƀơ̆ng hma. Đa phun pơtơi, nao tlĕ, nao sĭ, nao plih, kơ jrao, ñu yua ma túy anŭn, kiăng yua. Yua anŭn yua tĕ. Anŭn ta ƀuh lu yơh. Anai riêng ană gah Čư̆ Sê. Čơpưh anai lĕ ƀuh mơ̆ rao yua tơ̆ng tah ană ƀôn sang ta anai. Tơlơi phung hơđeh anai ñu brơi ta thâo yua sĭ ma túy đa ngă tơ anŭn tơ anai lu mơta yơh ƀing đah pơ anai lu kơ tơlơi yua thuốc lắc lu mơta. Tui ta ƀuh arăng tơi. Anŭn tơlơi mơtă Jrai New Free kiăng ană ƀôn sang ta lĕ brơi ih pơñen, yua mơi phrâo hmâo, hmâo mă laih, kơ mơi ƀing tơpul mă bruă ruă ruai ră anai lĕ kơ tơlơi anŭn anŭn, ayŏng adơi. Bơni abih bang, mơi tơlơi ruă ruai anai, mơi